J'ai vu les plus grands esprits de ma génération, détruits par la folie, affamés, hystériques, nus, se traînant à l'aube dans les rues noires, à la recherche d'une furieuse piqûre. Initiés à tête d'ange, brûlant pour la liaison céleste ancienne avec la dynamo étoilée dans la mécanique nocturne. Qui, pauvreté, haillons et œil creux et défoncés, restèrent debout en fumant dans l'obscurité surnaturelle des chambres bon marché, flottant par-dessus le sommet des villes, en contemplant du jazz, qui ont mis à nu leur cerveau aux cieux, sous le métro aérien, et vu des anges d'islam titubant illuminés sur les toits des taudis, qui ont passé à travers des universités, avec des yeux radieux, froids, hallucinant l'Arkansas des tragédies à la Blake, parmi les érudits de la guerre, qui ont été expulsés des académies pour folie et pour publication d'un obscène sur les fenêtres du crâne, qui se sont blottis en sous-vêtements dans des chambres, parasés, brûlant leur argent dans des corbeilles à papier et écoutant la terreur à travers le mur, qui furent arrêtés dans leur barbe pubienne en revenant de Laredo, avec une ceinture de marijuana pour New York, qui mangèrent du feu dans des hôtels à peinture, ou burent de la térébenthine dans Paradise Alley, la mort ou leur torse purgatoire nuit après nuit, avec des rêves avec de la drogue, avec des cauchemars qui marchent, l'alcool, la queue, les baisades sans fin. Incomparable rue aveugle de nuages frémissants et d'éclairs, dans l'esprit bondissant vers les pôles du Canada et de Patterson, illuminant tout le monde immobile du temps intervalle. Solidité de Peyote des Halles, aurore de jardinets, arbres verts, cimetières, ivresse de vin par-dessus les toits, banlieue de vitrines de magasins, de fumeurs, de hashish, de balades en auto défoncées, néons, feux rouges clignotants, vibrations de soleil et lune et arbres d'enrougissants crépuscules d'hiver de Brooklyn, imprécations de poubelles et aimable souveraine lumière de l'esprit. Qui s'enchaînèrent pleins de benzédrine sur les rames du métro pour le voyage sans fin de Battery au Bronx sacré, jusqu'à ce que le bruit des roues et des enfants les firent redescendre, tremblants débris de bouche et mornes cerveaux cognés, toute brillance écoulée dans un éclairage lugubre de zoo, qui sombrèrent toute la nuit dans la lumière de sous-marins de chez Pickford, flottèrent à la dérive et restèrent assis durant l'après-midi de bière plate dans le désert de chez Fugazi, écoutant le craquement d'Apocalypse du jukebox à hydrogène, qui parlèrent sans discontinuer pendant 70 heures, du parc à la pieuvre, au bar, à l'asile, au musée, au pont de Brooklyn. Un bataillon perdu de platoniques maniaques du dialogue, sautant les pentes en bas des escaliers de secours, en bas des rebords de fenêtres, en bas de l'Empire State Building, hors de la lune. Blablateurs hurlant, vomissant, murmurant, des faits, des souvenirs, des anecdotes, des orgasmes visuels, et des traumatismes des hôpitaux, des prisons et des guerres. Des intellects entiers dégorgés en mémoire intégrale pour 7 jours et 7 nuits, avec des yeux scintillants, viande pour la synagogue jetée sur le pavé, qui disparurent dans le nulle part zen de New Jersey, laissant une traînée de cartes postales ambiguës d'Atlantic City Hall,
souffrant des sueurs de l'Est et des eaux sous la meule de Tanger et des migraines de Chine sous le repli de la drogue dans la lugubre chambre meublée de Newark, qui errèrent et errèrent en tournant à minuit dans la cour de chemin de fer, en se demandant où aller, et s'en allèrent sans laisser de cœur brisé, qui allumèrent des cigarettes dans des wagons à bestiaux, wagons à bestiaux, wagons à bestiaux, cahotant à travers neige vers des fermes désolées dans la nuit de grand-père, qui au Kansas étudièrent Plotin, Pau, Saint-Jean-de-la-Croix, la télépathie et la cabale pop, parce que le cosmos vibrait instinctivement à leurs pieds, qui se sont esselés le long des rues de l'Idaho, cherchant des anges indiens visionnaires qui étaient des anges indiens visionnaires, qui ont pensé qu'ils étaient seulement fous, quand Baltimore luisait en extase surnaturelle, qui ont sauté dans des limousines avec les Chinois de l'Oklahoma, sous l'impulsion de la pluie de minuit d'hiver, réverbère petite ville, qui flânèrent affamés tout seuls dans Houston, cherchant du jazz, sexe soupe, suivirent l'espagnol brillant pour converser au sujet de l'Amérique et de l'éternité, tâche sans espoir, et ainsi embarquèrent pour l'Afrique, qui disparurent à l'intérieur des volcans mexicains, ne laissant derrière eux que l'ombre des blue jeans et la lave et la cendre de poésie éparpillée dans la cheminée de Chicago, qui réapparurent sur la côte ouest, enquêtant sur le FBI, en barbe et en culotte courte, avec de grands yeux de pacifistes sensuels dans leur peau sombre, distribuant des tracts incompréhensibles, qui firent des trous de cigarettes dans leurs bras, en protestant contre la brume de tabac narcotique du capitalisme, qui distribuèrent des brochures super communistes à Union Square, en pleurant et en se déshabillant, pendant que les sirènes de Los Alamos les rattrapèrent en hurlant et descendirent Wall Street en hurlant, et Ferryboat de Staten Island hurlait aussi. S'écroulèrent en pleurant, qui mordirent des flics, qui crièrent. Sortirent draguer à travers le Colorado, dans des myriades de voitures volées la nuit. Neil Cassidy, héros secret des Sepoepsi, baiser et Adonis de Denver, joie à sa mémoire, d'innombrables baisages de filles, dans des terrains vagues et dans la cour des restaurants, dans les rangées boiteuses de cinéma au sommet des montagnes, dans des grottes, ou avec des serveuses mères, dans des soulèvements familiers de combinaisons solitaires au bord de la route, et joie spécialement au solipsisme et aux toilettes secrètes des stations-service, et aussi dans les ruelles de la ville natale, qui se dissolvèrent dans de vastes cinémas sordides, furent transférés en rêve, se réveillèrent sur un brusque Manhattan, et sortirent des caves, se ramassant avec une gueule de bois de toquet sans cœur, et les horreurs des songes en fer de la 3e avenue, et trébuchèrent vers les bureaux de chômage, qui marchèrent toute la nuit, avec leurs chaussures pleines de sang,
le long des docks enneigés pour attendre qu'une porte sur l'Istriver s'ouvre, sur une chambre pleine de chaleur vaporeuse et d'opium, qui, sur les appartements des bords de l'eau de l'Hudson River, créèrent de grands drames suicides, sous le projecteur bleu du temps de guerre de la lune, et leurs têtes seront couronnées de lauriers dans l'oubli, qui mangèrent le ragoût de mouton imaginaire, ou digérèrent le crabe des faubourgs des rivières de la Bowery, qui sanglotèrent à la romance des rues, avec leurs voitures à bras pleines d'oignons et de mauvaise musique, qui restèrent assis dans des boîtes, respirant dans l'obscurité sous le pont, et se relevèrent pour construire des harpes dans leurs greniers, qui toussèrent au 6e étage de Harlem couronné de feu, sous un ciel tuberculeux, entouré par les caisses d'orange de la théologie, qui gribouillèrent toute la nuit dans un rock and roll, par-dessus des incantations éthérées, qui dans le matin jaune devenaient des strophes de charabia, qui firent cuire des poumons, cœurs, pieds, queues, borches, des tortillas d'animaux pourris, en rêvant de royaumes de purs légumes, qui plongèrent sous un camion à viande cherchant un œuf, qui jetèrent leurs montres par-dessus le toit pour remplir leur bulletin de vote en faveur de l'éternité hors du temps, et des réveils leur tombèrent sur la tête tous les jours pour les 10 années à suivre, qui se tailladèrent les poignets 3 fois de suite, sans succès, renoncèrent, et furent obligés d'ouvrir des magasins d'antiquités où ils crurent qu'ils devenaient vieux et sanglotèrent, qui furent brûlés vivants dans leur innocent complet veston en flanelle sur la Madison Avenue, parmi des éclatements de verre en plomb et le fracas emmagasiné des régiments de fer de la haute couture, et les cris de nitroglycérine des rédacteurs en chef intelligents, qui furent écrasés par les taxis ivres de la réalité absolue, qui se jetèrent en bas du Brooklyn Bridge, et ceci est vraiment arrivé, et s'en allèrent à pied inconnus et oubliés dans les vêtements fantômes de la soupe des ruelles et des voitures de Chinatown, et pas même une bière à l'heure, qui chantèrent de désespoir par la fenêtre, tombèrent par la fenêtre du métro, sautèrent dans le crasseux passage, se jetèrent sur les nerfs, dansèrent nu-pieds sur des verres de vin brisé, brisèrent des disques de jazz allemand nostalgiques de 1930, burent tout le whisky et vomirent en grognant dans des WC ensanglantés, des râles dans les oreilles et l'explosion de sifflets à vapeur géants, qui descendirent à tombeau ouvert les autoroutes du passé, voyageant à la ronde, solitude, prison, Golgotha, stock-car des uns et des autres, ou incarnation de jazz à Birmingham, qui traversèrent le pays en voiture pendant 70 heures pour savoir si j'avais une vision ou si tu avais une vision ou si il avait une vision, pour savoir l'éternité, qui se rendirent à Denver, qui moururent à Denver, qui revinrent à Denver et attendirent en vain, qui montèrent la garde à Denver et finalement s'en allèrent pour savoir le temps et combien Denver est triste et solitaire pour ses héros, qui tombèrent à genoux dans des
cathédrales sans espoir, priant pour le salut les uns des autres, et la lumière et les poitrines, jusqu'à ce que l'âme illumine sa chevelure pendant une seconde. Avec la mer, enfin. Et le dernier livre fantastique, jeté par la fenêtre du taudis. Et la dernière porte fermée à 4 heures du matin. Et le dernier téléphone jeté au mur sans réponse. Et la dernière chambre meublée évacuée jusqu'au dernier morceau du mobilier mental. Un papier jaune se dressait tordu sur le cintre métallique. Et même cela, dans l'imagination, rien qu'un petit bout d'hallucination encourageant. Car, sous le monde, quand tu n'es pas en sûreté, je ne suis pas en sûreté. Et maintenant, tu es vraiment dans la soupe totale animale du temps. Et qui sortir donc en courant pour parcourir les rues glacées, obsédées par l'éclair brusque de la chimie, de l'usage de l'ellipse, le catalogue, le maître, le plan vibratoire, qui rêvèrent et qui pratiquèrent des brèches incarnées dans le temps et l'espace, par images juxtaposées, pour recréer la syntaxe et la mesure de la pauvre prose humaine, et rester debout devant vous, silencieux et intelligent, et tremblant de honte, rejeté, et pourtant confessant l'âme, pour s'astreindre au rythme de la pensée dans sa tête nue et infinie. Le momo fou et angélique béat dans le temps, inconnu, et pourtant inscrivant ici ce qui pourrait rester à dire au moment venu après la mort. Et se dresser, réincarné dans les vêtements fantômes du jazz, à l'ombre des trompes d'or de l'orchestre, et jouèrent la souffrance de l'esprit nu de l'Amérique dans un Lama Sabachthani, cri de saxophone qui fit trembler les villes jusqu'à leur dernière radio. Avec le cœur absolu du poème de la vie, arraché à leur propre corps et bon à manger pour un millénaire. Moloch. Défoncer leur crâne et dévorer leur cervelle et leur imagination.
de saleté et de laideur. Enfants hurlant sous les escaliers. Garçons sanglotants sous les drapeaux. Vieillards pleurant dans les parcs. Dont les doigts sont désarmés, Moloch dont la poitrine est une dynamo cannibale, Moloch dont l'oreille est une tombe fumante, Moloch qui me pénétra tant, Moloch en qui je suis une conscience sans corps, Moloch qui me fit fuir de peur hors de mon extase naturelle, Moloch que j'abandonne. Industrie démoniaque, nation spectre, asile invincible, queue de granit, bombe, monstre.
Carl Solomon. Je suis avec toi, Rockland, où tu es plus fou que moi. Je suis avec toi, Rockland, où tu dois te sentir très bizarre. Je suis avec toi, Rockland, où tu imites l'ombre de ma mère. Je suis avec toi, Rockland, où tu as assassiné tes 12 secrétaires. Je suis avec toi, Rockland, où nous sommes de grands écrivains sur la même machine à écrire épouvantable. Je suis avec toi, Rockland, où ton état devient grave et on en parle à la radio. Je suis avec toi, Rockland, où tu bois du thé au sein des vieilles filles d'Utica. Je suis avec toi, Rockland, où tu hurles dans une camisole de force. Je suis avec toi, Rockland, où tu tapes sur le piano catatonique. L'âme est innocente et immortelle. Elle ne devrait jamais mourir sans divinité dans un asile en âme. Je suis avec toi, Rockland, où 50 électrochocs supplémentaires ne restitueront pas ton âme à son corps après le pèlerinage à la croix dans le vide. Je suis avec toi, Rockland, où tu accuses de folie tes médecins et complotes la révolution socialiste hébraïque contre le Golgotha national fasciste. Je suis avec toi, Rockland, où il y a 25 000 camarades fous chantant tous ensemble les dernières strophes de l'Internationale. Je suis avec toi, Rockland, où nous embrassons et caressons les États-Unis sous nos draps. Les États-Unis qui toussent toute la nuit et nous empêchent de dormir. Je suis avec toi, Rockland. Dans mes rêves, tu marches ruisselant d'un voyage en mer sur l'autoroute à travers l'Amérique en pleurs, à la porte de mon cottage, dans la nuit occidentale. Le monde est sacré. L'âme est sacrée. La peau est sacrée. Le nez est sacré. Et la langue, et la queue, et la main, et l'anus sacré. Tout est sacré! Le monde est sacré, tout homme est un ange.
cris chasser les nuages de l'ignorance. Des êtres sensibles trop en souffrance pour voir l'humour onirique. La métaphore et l'hyperbole comme des incarnations comiques de la muse. Et pour celles et ceux que le texte de haut a heurté, rétablir l'équilibre karmique. Haleine